suka bo ekdom ano bosor balokha khaijakya. Kebo do uduk nahaka agi rogo samung rok khai rwjaknai hinwi kok rok rok ma tong. Hole rohol hoka, ko ya ta khaijakya ta. Khaijakya. TTAADC PWD and RD bedekni EM Runel Debbarma lukurokni khao khaphurma manwi tongo, lukurokni khani muchungmani sanmungrokno supungwi. Lukurokni dukho dosa biyal jorao bo haino je mantwi chuktwi lukurokno chubawi samo bachawi tongmani bai lukurokbo kha sranglaijak bini omhai samung bai. Koktwma wngkha, sal kwdwkma romwino Mandai Bazar Bidhan Sabha constituency ni bising khopjaknai Ramdurga Thakur Para, East Noabadi Gram Panchayat ni lukurokni thanglaisini lama hamya tongmani. O lama hamya no swnamwi rinani bagwi EM ni thani o sanmung tisamani Ramdurga Para ni lukurok. Lukurokni sanmung no supungwi rinai hinwi kok rimani bo tongo EM Runel Debbarma. O kok rima twino lama kwtal bo haino itsoling lama swnamwi rikha EM Runel Debbarma. Abo bai kha srangjak laikha Ramdurga kamini lukurok tei lama kwtal manmani bai EM borokni sanmungno supungwi rimani bai kha kaham bo haino yaphar laikha. Lama hamya kwbai kejek twi thanglai sukha. Balok suka bo ekdom ano bosor balokha khaijakya. Kebo do uduk nahaka agi rogo samung rok khai rwjaknai hinwi kok rok rok ma tong. Hole rohol hoka, ko ya ta khaijakya ta. Khaijakya. Tei tabuk bo sabono jeta saboni chaichomung bai jeta samung khaijak to. Eko tabuk Runel sir, khaikhe ang sini, eko kaka chairman bai aku bai nang koi Runel sir i, EM. I borok khata. EM ni chaichomung bai. EM ni chaichomung. Norok sanmani koimar sok khai wngkha? Balokya kho. Bwswk? Bini koto mas kaisa, der mas. Der mas sok khai wngkha. Bwswk family tongo amchai? Yongo da? Yongo 30 rok. 30 family na? O kamini mung tamo? O kamini mung Ramdurga Thakur Para. Ramdurga Thakur Para. Panchayat boro? Purbo Nobodi. Purbo Nobodi. Nini mung? Ani mung Jiyarsa Debbarma. Emne bwswk meter rogo actually? 31. 31. Bwswkni budget tongo abo? Abole saimaya ta. কত বছর হয়েছে এই রাস্তাটা যেটা ভাঙা ছিল, তারপরে আমরা এটা তো আমরা অনেক বহুত দিন ধরে আমরা অ্যাপ্লিকেশন করছি, বামফ্রন্ট থাকতেও দিছি, তা আমরা পাইতাছি না। তা আমরা অনেক কষ্ট করে যে আমরা স্যার রুনেল দেববর্মা, তারা অনেক পরে আমরা এই রাস্তাটা দেখাইয়া, আমরা যারা এখানে আছে, এই গ্রামে যারা আছে, তারা রাস্তা দাঁড়িয়ে আমরা দাবি করছি রুনেল স্যারকে। রুনেল স্যার কই দিছে, "হ, দিয়া যাবো, রাস্তা হয়ে যাব।" এই কথা কই আমরা এই এক মাস, দেড় মাসের পরে এই রাস্তাটা হয়ে গেছে গা। দেড় মাস? দেড় মাস। যেটা দেড় মাস হয়েছিল, আমরা যেটা ওনাকে বলছিল যেটা ইটসোলিংয়ের জন্য। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তাই তো। কত ফ্যামিলি আছে এই এলাকায়? আছে, আমরা এখানে 25, 30 পরিবার হইব। এই এমনি লয় তো 30 উপর আছে। তারপরে এই সাইডে তো 25 না ধরে না। আগে বৃষ্টি বাদল হলে কিভাবে আসা যাওয়া করে? অসুবিধা, অনেক অসুবিধা আছে আমরা এখানে। উঠতে পারে না, যাইতে পারে না। এই স্কুলের ছাত্র যাইতে পারে না। এই বাইক সাইক উঠতে পারে না। রাস্তার মধ্যে রাখিয়া উঠোন লাগে। এখানে ইএম রুনেল দেববর্মা যেটা ইটসোলিংটা দিয়েছে, কেমন লাগছে? না, আমরা খুব ভালোবাসি। যেটা এই জনগণ রুনেল দেববর্মা স্যারকে কি বলবো? মানে অনেক পছন্দ হয়েছে, আমরা অনেক, আমরা এলাকার মানুষ সব পছন্দ করছে। মানে অনেক ধন্যবাদ, মানে শান্তি থাকুক, মানে আগামী দিনে আগামী দিন সারা বছর থাকুক, সারা দিন, সারা জীবন থাকুক। আমরা রুনেল দেববর্মা এই ইয়ের মধ্যে। কোন বিধানসভা অন্তর্গত? বিধানসভা কোথায়? মান্দাই, আমরা মান্দাই কেন্দ্র। মান্দাই তো, আপনারা তো এখানের এমএলএ কে? এমএলএ? আমরা এখানে স্বপনা। ও। এই স্বপ্না ম্যাডাম না? ম্যাডাম। আপনার নাম? আমার প্রমোদ দেববর্মা। প্রমোদ দেববর্মা। এই এলাকার নাম? আমরা গ্রামের নাম রামদুর্গা ঠাকুরপাড়া। রামদুর্গা। পঞ্চায়েত কোথায়? পঞ্চায়েত তো আমরা পূর্ব নগরী গাঁও সভা। পূর্ব নগরী।